Cyn dechrau, mae eisiau gofyn nifer o gwestiynau. Pwy sy'n darllen enghraifft, felly sut fath o Gymraeg sydd gen nhw? A wedyn, be di natur y stori? Ydy hi'n swyddogol a dwys, neu ysgafn a fwy ffwrdd â hi? Achos hynna wedyn sy'n penderfynu ar yr arddull da chi'n ei ddefnyddio, a'r math o iaith da chi'n ei ddefnyddio. Ffurfiol, llenyddol, neu mwy llafar? I ddechrau, mae golwg y stori'n bwysig. Mae penawdau clir cryno yn fwy effeithiol na rhai ofnadwy o hir. Mae brawddegau cryno uniongyrchol yn haws i darllen na rai hir a chymleth. Mae paragraffau byr yn llawer mwy deniadol. Fel rheol, mae un frawddeg yn ddigon, ac un neu ddau o bwyntiau gwybodaeth ym mhob un. Mi ddylai brawddegau fynd o A i B heb ormod o stwff yn y canol. Darllenwch eich brawddegau'n uchel. Os ydyn nhw'n anodd i darllen a'i cynnal, maen nhw'n rhy hir neu'n fler. Mae'r ddamwen a ddigwyddodd ar stryd fawr Llanlle arall Brynhawn heddiw pan oedd llawer o bobl o gwmpas y lle wedi arwain at alwadau am newid yn nhrefn y ffyrdd. Yr ateb yn aml ydy dechrau eto a symleiddio'r drefn. Felly'r cwestiwn mawr ydy, sut fath o iaith sy'n am gael yr wybodaeth i'ch darllenwyr chi mor gyflym ac mor uniongyrchol a phosib?